Rafa Domínguez fixo balance esta mañá das 11 xuntanzas mantidas durante os últimos meses con axentes económicos de Pontevedra. Destes encontros sacáronse como principais conclusións que a cidade ten un problema importante de paro e que as empresas son reticentes a investir. La primera conclusión a la que hemos llegado, en la que están de acuerdo todos los agentes económicos con lo que hemos hablado, es que Pontevedra se queda atrás. Pontevedra se ha convertido en una ciudad hostil a las empresas. Pontevedra se ha convertido en una ciudad en la que las empresas tienen miedo de invertir. Como propostas para solucionar estas eivas, o PP incluirá no seu programa electoral catro medidas. A primeira será a creación dun plan estratéxico de emprego. Es obligatorio elaborar un plan estratégico de empleo. Es obligatorio. Nosotros necesitamos elaborar medidas urgentemente para poder articularlas para atraer nuevas inversiones que puedan generar empleo. El empleo para el alcalde en este momento no es una prioridad. El empleo, él dice que no es su competencia y como no es su competencia, le deja de estar. Yo creo, y el Partido Popular creemos, que tiene que ser, aunque no sea una competencia, tiene que ser obligatorio trabajar por el empleo de los pontevedreses. Tamén consideran necesario a redacción dun novo PXOM que substitúa ao actual, que data de hai 30 anos. Y no podemos, en este momento, saber qué ciudad queremos dentro de 30 años si no tenemos un documento en el que nos vaya a guiar. Un documento donde nos tiene que decir dónde van las nuevas construcciones, nos tiene que decir dónde pueden ir las nuevas empresas, pero nos tiene que decir dónde van los nuevos parques, dónde van las nuevas zonas de descanso, dónde van a jugar los niños. Todo eso tiene que estar elaborado en un documento que Lores se niega a hacer. Para atraer novos investimentos propoñen a creación de solo empresarial e industrial de calidade. Creación de nuevo suelo empresarial e industrial de calidad. Para esto, el alcalde tiene que ser, el nuevo alcalde, espero, tiene que ser el que lo elabore, tiene que ser el que lo busque. Pero es verdad que tiene que estar coordinado con el resto de administraciones. Facilitar a las empresas que vengan. Por último, apostan pola baixada de impostos, especialmente do IBI e da taxa de matriculación. Vemos que el IBI es muy elevado en este momento. Cada año el BNG y el Concello recaudan más y más con este impuesto. Ellos dicen que lo han congelado, pero que congelan las tasas, pero se han olvidado dos cosas. Primero, hubo una subida, que es cierto que fue del Partido Popular por una crisis, de un 10% a nivel nacional, pero cuando esa, de un 10%, pero cuando esa subida hubo que volverla atrás y se podía reducir los impuestos, el Concello de Pontevedra se negó a hacerlo. O PP local considera que estas medidas deberían ser tomadas xa polo Concello.